Croeso, dyma'ch canllaw i ddefnyddio fframwaith Gyrfa Gwyddor Gofal Iechyd GIG Cymru. Mae fframwaith Gyrfa Gwyddor Gofal Iechyd GIG Cymru wedi'i gynllunio ar gyfer pawb sy'n ymwneud â gwyddoniaeth gofal iechyd yng Nghymru. Hyn a ydych chi'n weithiwr proffesiynol gwyddor gofal iechyd yn chwilio am dealltwriaeth gynnydd gyrfa ac opsiynau addysg, cynlluniwr gweithlu yn cydweddu rolau gyda gofynion gwasanaeth, rheolwr neu addysgwr yn cefnogi datblygiad. Mae'r fframwaith hyn ar eich gyfer chi. Yn GIG Cymru, mae pob proffesiwn gwyddor gofal iechyd yn cael ei werthfawrogi, gan gydnabod y cyfraniadau gwahanol y maent yn gwneud i GIG a cryfderau unigryw maent yn gynnig. Yng Nghymru, rydym yn grwpio gweithwyr proffesiynol gwyddor gofal iechyd mewn 6 teulu. Mae'r grwpiau hyn yn cael eu hegluro yn adran A o'r fframwaith. Gwyddonwyr labordy a genomig yn dadansoddi samplau i gefnogi diagnosis a thriniaeth. Ffisiolegwyr yn monitro cliw, calon, gwaed, ysgyfaint, cwsg, ymenydd a nerfau yn union gyda chleifion. Gwyddonwyr ffisegol yn sicrhau defnydd diogel ag effeithiol o offer ffelytriad a meddygol mewn diagnosteg, therapi ac yn pob rhan o'r GIG. Gwyddonwyr cyfrifiadurol clinigol yn defnyddio gwyddor data i ddehongli data genomig, clinigol a phoblogaeth ar gyfer gofal personol. Radiograffwyr yn defnyddio delweddu fel MRI, CT a ffelydrau X i ddiagnosio neu radiotherapi i thrin cleifion. Ymarferwyr adran lawdriniaeth yn hanfodol mewn timau llawfeddygol, anesthesia, gofal critigol, atgyfodiad a rheoli heintiau. Mae adran B o'r fframwaith yn egluro sut mae gweithwyr proffesiynol yn hyfforddi. Trwy brifysgol, rhaglenni o graddedig neu dysgu yn y gwaith. Sut maent yn cyfrestru? Gyda chyrff fel yr HCPC, AHCS neu IBMS yn dibynnu ar ei rôl. Sut maent yn datblygu? Trwy ddatblygiad proffesiynol parhaus, cofrestriadau pellach a gweithio ar draws 5 piler: clinigol, addysg, arweinyddiaeth, ymchwil a strategaeth. Sut mae roelau'n cael ei strwythro? Gyda'i lefelau clir fel ymarfer uwch, uwch iawn ac ymgynghorol. Mae adran C yn ymdrin ag ariannu ar gyfer pob rôl o llwybr gyrfa. Mae'n dangos sut i wneud cais a chynllunio eich hyfforddiant neu ddatblygiad gyrfa. Mae'r adran hon yn ddefnyddiol i unrhyw un sy'n cynllunio hyfforddiant neu ddatblygiad gyrfa mewn gwyddor gofal iechyd. Mae'n rhannu'r mathau o ariannu a rhaglenni sydd ar gael. Addysg wedi ei chomisiynu. Ariannu blynyddol ar gyfer rhaglenni graddedig ac or-raddedig yn seiliedig ar anghenion y gweithlu. Ffrydiau ariannu, cefnogaeth ar gyfer rolau uwch, llwybrau cywerthedd, arholiadau arbenigol. Rhaglenni ffurfiol, hyfforddiant STP ac HSST wedi ei ariannu gyda chyflog, ffïoedd dysgu a bwrsari. Dysgu yn y gwaith. Prentisiaethau a rhaglenni wedi ei addasu yn helpu ei hyfforddi rolau cymorth. Mae adran D yn cynnwys llwybrau gyrfa gweledol a straeon personol gan bob proffesiwn wedi'u creu gyda arbenigwyr ledled GIG Cymru. Mae'r llwybrau hyn yn helpu staff, rheolwyr a chynllunwyr i deall y rolau sydd ar gael, sut gall gyrfaoedd ddatblygu
a pha hyfforddiant sydd ar ei angen. Mae'n ganllaw i sut mae gwasanaethau'n gweithio yng Nghymru a sut y gall gweithwyr proffesiynol dyfu o fewn y gwasanaeth. Rydym yn falch o bob un o'n proffesiynau Gwyddor Gofal Iechyd ledled GIG Cymru. Diolch am bopeth rydych chi'n ei wneud i lunio GIG y dyfodol. I helpu i wella'r fframwaith, rydym yn eich annog i gwblhau'r arolwg adborth drwy sganio'r cod QR. Am ragor o wybodaeth ac i ddarllen fframwaith Gyrfa Gwyddor Gofal Iechyd GIG Cymru, ewch i'n gwefan. Diolch.